Dans un coin reculé du Fouta, entre des collines verdoyantes et des rivières claires, se trouvait un village paisible où la tradition et les coutumes étaient profondément ancrées. C'est ici que deux âmes destinées à s'aimer allaient vivre une histoire tragique, marquée par une ancienne malédiction. Le premier protagoniste de cette histoire est Fatou, une jeune femme douce, connue dans tout le village pour son charme et son talent de chanteuse. Elle possédait une beauté simple mais lumineuse, et son sourire réchauffait les cœurs. Fatou était la fille du guérisseur du village, un homme respecté pour sa sagesse et ses dons de guérison. Depuis son plus jeune âge, Fatou rêvait de liberté, d'amour, et d'un avenir où elle pourrait suivre son cœur. L'autre protagoniste, Diallo, était un jeune homme courageux et droit. Fils du chef de guerre du village, il avait été éduqué dans la discipline et l'honneur. Diallo rêvait de faire de grandes choses, mais surtout, il rêvait de construire une vie aux côtés de Fatou, celle qu'il aimait en secret depuis des années. Leur amour s'était construit doucement, comme une fleur qui pousse au milieu des pierres, contre toute attente. Un jour, alors que le soleil se couchait sur les montagnes, Diallo prit une grande décision. Il se rendit chez le père de Fatou pour lui demander la main de sa fille. Il voulait enfin faire de leur amour une promesse éternelle. Mais à sa grande surprise, il fut accueilli par un silence lourd, un silence qui portait en lui une tension invisible. C'est alors que le père de Diallo, accompagné de plusieurs anciens du village, s'approcha. Le père de Fatou, après quelques instants de réflexion, lui fit signe de s'asseoir près du feu. Les regards se croisèrent, les visages étaient fermés, et le silence semblait peser de plus en plus lourd. Finalement, le père de Diallo rompit le silence. « Mon fils, je savais que ce jour viendrait, que tu voudrais unir ton destin à celui de Fatou. Mais il est de mon devoir de te révéler quelque chose de terrible, une vérité que nos ancêtres ont voulu garder secrète. » Diallo, intrigué, regarda son père, son cœur battant de plus en plus fort. Le père de Diallo poursuivit d'une voix lourde. « Il y a bien des années, bien avant ta naissance, nos familles étaient ennemies. Un conflit a éclaté entre nos ancêtres, et ce conflit s'est terminé par une malédiction. Un des aïeux de Fatou, un guerrier redouté, a juré que jamais nos deux lignées ne pourraient s'unir en amour. Il a maudit tout mariage entre nos descendants. Depuis ce jour, chaque union entre nos deux familles s'est finie dans la douleur et le malheur. » Diallo ne pouvait croire ce qu'il entendait. Lui, qui aimait Fatou de tout son être, se retrouvait piégé par un ancien conflit, par une malédiction que lui et sa bien-aimée n'avaient jamais méritée. Mais, malgré cette révélation troublante, il n'avait pas l'intention d'abandonner. L'amour qu'il ressentait pour Fatou était plus fort que la peur de la malédiction. Cette nuit-là, Diallo retrouva Fatou sous le grand baobab, leur refuge secret depuis l'enfance. La lune baignait le paysage de sa lumière argentée, et le chant des grillons emplissait l'air d'une douce mélodie. Fatou, voyant le regard préoccupé de Diallo, lui demanda ce qui le tourmentait. D'une voix tremblante, il lui raconta tout, la malédiction, le conflit ancestral, et le sombre destin qui semblait menacer leur amour. « Diallo, je refuse de croire qu'une vieille histoire puisse dicter notre avenir. Je t'aime, et je ne laisserai personne, pas même nos ancêtres, détruire ce que nous avons. » Ils décidèrent alors de braver la malédiction, de lutter pour leur amour, malgré les avertissements et les craintes des anciens. Ils se retrouvèrent chaque nuit au bord de la rivière, sous le ciel étoilé, partageant des promesses d'un avenir heureux, loin des superstitions de leur village. Mais les rumeurs commençaient à circuler. Les habitants du village parlaient de leur rencontre secrète, de cet amour interdit qui défiait la tradition et le respect des anciens. Diallo, déterminé à protéger leur amour, se mit en quête d'un moyen pour lever la malédiction. Il se rendit dans un village voisin pour consulter un ancien guérisseur, réputé pour ses connaissances des forces mystiques. Le guérisseur lui révéla que seule une épreuve de pureté, un sacrifice de soi, pourrait briser le sort. « Si tu es prêt à sacrifier une partie de ton âme, jeune homme, peut-être pourras-tu défier l'ombre du passé. Mais garde à l'esprit, ce chemin est dangereux, et le prix à payer pourrait être plus lourd que tu ne l'imagines. » Diallo, prêt à tout, accepta l'épreuve sans hésiter. Il lui fut demandé de jeûner, de méditer, et de se purifier pendant plusieurs jours dans une grotte sacrée. Fatou, de son côté, priait chaque nuit pour qu'il revienne sain et sauf, l'esprit libéré de la malédiction. Après plusieurs jours de privation et de méditation, Diallo revint enfin au village.
Il semblait transformé, l'aura d'un homme ayant défié les forces du destin entourait son être. Mais quelque chose d'étrange s'était installé entre eux, une distance, une inquiétude muette qui planait comme un mauvais présage. Les familles de Fatou et Diallo, ne supportant plus cette situation, organisèrent une dernière rencontre pour mettre un terme à cette histoire. Ils exigèrent que les jeunes renoncent à leur amour ou s'éloignent du village pour toujours. Diallo, voyant la tristesse dans les yeux de Fatou, promit de ne jamais l'abandonner. Mais cette promesse, faite sous la malédiction, scella leur destin tragique. Alors qu'ils tentaient de fuir ensemble, un terrible accident survint, Diallo trébucha au bord d'une falaise, et Fatou, en essayant de le sauver, tomba avec lui. Les villageois retrouvèrent leurs corps unis dans la mort, et les familles réalisèrent, trop tard, la profondeur de leur amour. Le poids de l'ancienne malédiction, les conflits non résolus, et les erreurs des ancêtres avaient anéanti deux jeunes cœurs. Aujourd'hui, les anciens du village racontent encore cette histoire, celle de Fatou et Diallo, pour rappeler aux jeunes générations que l'amour est plus fort que les conflits, plus puissant que la haine. La malédiction a peut-être brisé leur vie, mais leur amour a laissé une empreinte éternelle. Cette histoire, l'ombre du passé, reste gravée dans la mémoire du village. Un amour pur, condamné par le poids de l'histoire, mais qui, même dans la mort, a réussi à transcender les ombres de leurs ancêtres.